Kerido televidentenan di Solution TV, Dios bendiciona bosnan y ricibi un cordial saludo di bosnan servidor. Awe den nos les di seis di e prome kwartal di aña aki, nos lo bay trata e resumen cu ta papia di loke bo ta haña no ta loke bo ta mira. Anto nos versíkulo di memoria, Proverbionan dieskuater versíkulo diesdos ta bisa, Tin un kaminda ku ta parse bon den bista di hende, ma su fin ta e kaminda di morto. Kosnan no ta semper loke nan ta parse, i aparensia no ta un guia sigur. Hende ta engañá pa kere ku nan ta sufisientemente sabí pa inventá nan mes strategianan pa por alkansá loke nan ta kere ta bon. Awèl, ami bisa bo, sabiduria humano sin ayudo di Dios lo ta inadekuá i desastroso den e mundu kaí ku nos ta biba akí, i nos punto di bida di bista di manera di mira kos tambe ta trosé i ta hasi nos vulnerabel pa ta engañá dor di nos mes, dor di otronan i dor di sernan astuto. Hende ku tur bon intenshon den nan propio perspektiva defisiente no por mira e peligernan ku ta sluip drenta den su kaminda. Sin guia divino, hende no por ta protehá for di e peligernan. Solamente si nos ta dependé riba Dios su sabiduria i su instrukshonnan, nos por ta safe pa por disfrutá berdadero éksito i felisidat. Pasobra ta Dios sa tur kos i e ta kompartí ku nos su perspektiva di un forma sigur e ta guia nos atraves di nos bida. I ta hustamente Pa nos perspektiva defisiente, Hesucristo ta avisá nos pa no skohe e kaminda smal, e kaminda di bida ku ta difísil i impopular, en bes di skohe e kaminda hanchu ku ta atraktivo i popular pero ku ta hiba na destrukshon, di akuerdo ku Mateo shete versíkulonan diestres i dieskuater. Proverbio dieskuater ta profilá algun diferensia importante entre sabiduria i bobedat. Den términonan di aktitut, tuma desishon, komportashon, nos lenguahe ku nos ta usa i nos trato ku otronan. E diferensianan aki ta dependé si un persona ta hopi enfoká riba interesnan personal di alkanse korto òf ku e ta tuma na kuenta e konsehonan divino revelá dor di Dios ku ta di un alkanse largo i eterno. Dios ta vigilá tantu e malu komo e bon. I esaki ta hasi ku Dios Kreador su guia ta konfiabel, e por tene tur hende responsabel pa loke nan ta hasi. Un hende egoista ku mente será, ku bista kòrtiku i sin temor di Dios fásilmente ta wòrdu engañá kua kaminda pa sigui pasobra e ta karesé di sabiduria i di e konosimentu. Miéntras ku hende tin un mente abrí pa alkansá konosementu i sabiduria divino, e ta paga tinu loke kiko e ta papia. Ta e ta komprondé kua kaminda pa sigui i ta emoshonalmente salú i e ta generoso tambe pasobra e ta leal na Dios. E hende sabí lo tin pasenshi. Pa perseverá miéntras e ta bou di atakenan di podernan maligno i supernatural. I si nos meta ta sabiduria, ta bale la pena pa nos konosé e karakterístikanan, e reputashon i e resultado di kada un di nan, esta, ki sabiduria ta brinda i kiko bobedat ta brinda. E bobo ta papia ku orguyo. E ta hasi chèrchi di sabiduria. E ta hasi bofon di piká. Pero e sabí ta papia ku humildat, e ta balorá siñamentu i konosementu i sabiduria divino i e tin kontrol riba su lepnan. Un bobo ta kere tur kos, dor ku e ta pèrdè su abilidat pa pensa di un forma krítiko riba loke ku e ta tende. Su duda ta hasi ku e ta hasi bofon di Dios. i ta burla di religion. E bobo ta despresiá profesia i sinembargo ta kere den kosnan di mas ridíkulo. Un sabí, en kambio, ta entre enfrentá ku kuidou i ta eksaminá tur kos i e ta konfrontá tur palabra ku papia ku loke Beibel ta bisa. Esun sabí tin konosementu di piká i maldat, lokual ta hasi ku e por diserní e bon for di malu i ta tuma nota ku e bida kristian no mester wòrdu bibá dependiendo di esfuerso propio, sino dje poder di Dios. E bobo ta impulsivo, es disir e ta laga su mes wòrdu hibá i guiá dor su dor di su mes emoshonnan, sin pensa, sin reflekshoná ku koutela riba e konsekuensianan di su aktonan. E ta oprimí otronan mientra e mes ta intolerante i ta trata ku despresio. E sabí, en kambio, ta trankil i ta mantené silensio, pasobra e no ta konfia riba su propio kaminda, pero ta dependé i konfia den Dios pa motibu i pa motibu di su temor pa Dios i su fe ta permitié ku e ta relahá i ta ehersé kontròl propio. I ta pa motibu di su fe ku ta araigá den Kristu Hesus, e ta miserikordioso i sensitivo respekto e nesesidatnan di otronan. Proverbio diesinku ta papia di e wowonan di Señor ku ta ribi tur esnan ku ta tem'é i ta spera ribi su miserikòrdia. Nan ta tur kaminda, vigilando malu i bon. Hende su speransa ta den Dios i den su ofresementu miserikordioso di salba su siguidónan di doló, di sufrimentu di krísis i di morto. Basta nos buta nos konfiansa den dje, asina Salmo 33, 18 ta bisa nos. Pues Dios ta mira tur loke nos ta hasi, e tin konosementu di tur loke nos ta pensa. Nada ni ningun hende por skonde pa Dios. Tampoko nos por tin sekreto pa Dios. Aunke nos pasa por alto su presensia, Nos nunka por skapa hasiendo maldat, pasobra tur kos ta habrí i bisto dilanti wowo di esun ku nos tin di haber kuné. Hebreo kuater diestres ta klarito den esaki. Ku e fin di krese i alkansá madures spiritual i yega di ta un kristian adulto, nos mester siña konosé kiko ta disernimentu. Discernimentu, e kapasidat spiritual pa por distinguí e bon for di e malu, esei ta hasi ku nos ta bira kapas i ku nos por deleitá nos mes den kosnan profundo di Dios. Ku otro palabra, nos por kome kuminda spiritual sólido. Nos ta determiná pa nos kresementu spiritual. Na medida ku nos ta bai kresiendo den Kristu, i pone den práktika loke nos a siña, nos kapasidat di komprendimentu tambe ta bai oumentando. Hebreo diesinku, versíkulo 12 te 14 ta instruí nos den esei. Pues nos mester ta entrená i disipliná nos konsenshi, nos sentidonan, nos mente i nos kurpa afin di por distinguí e bon for di malu i tambe pa nos por distinguí e uso korekto di Beibel i distinguié for di e forma inkorekto us'é, i pa por rekonosé tambe tentashon promé ku nos por kai den su trampa. E goso di e spiritu di Señor ta esei ta hasi e kurason alegre i e kara kontentu. I ora nos ta alegre i kontentu, esaki ta kapasitá e hende pa e por duna na e ora korekto un bon kontesta ku palabranan ku ta kariñoso i edukativo. Nos dieta mental ta mes importante ku esun di nos kurpa. Laga nos usa disernimentu, pasobra loke nos alimentá nos mente lo tin influensia riba henter nos salú i bienestar. P'esei, e fuerte deseo pa deskubrí bèrdat, esei mester ta e sabiduria ku nos mester poseé. Konosé Dios ta yuda nos haña e kaminda di sabiduria. Skohe pa nos tin un kurason alegre ta nifiká ku nos ta skohe pa tin komprondementu i esaki ta yuda nos disidí ki aktitut nos mester tuma den kada situashon di nos bidanan den e dianan di aflikshon. Asina Proverbio diesinku versíkulo diesinku ta bisa nos. E sekreto pa tin un kurason kontentu di ta di di yena nos mente ku pensamentunan berdadero, puro i amoroso. Ku otro palabra, alimentá nos mente ku pensamentunan ku ta abarká kosnan bon di bida, espesialmente ora nos ta enfrentando nos luchanan diario di bida, di akuerdo ku Filipensenan kuater, Versíkulo ocho. Fe den Dios, Eksperensiá Dios su amor i speransa den Kristu Hesus ta di suma importansia pa tin komprondementu pa por soportá kualke prueba i sufrimentu ku nos enfrentá. I ta p'esei e dicho di Proverbionan diesinku, dieseis i dieshete ta bisa nos asin'aki, Mihó dis un tiki ku e temor di di Señor ku gran tesoro i problema huntu kuné. Òf e ta bisa nos, Mihó un tayó di berdura kaminda tin amor ku un toro gòrdá i odio huntu kuné. Ku otro palabra, berdadero goso ta bini for di loke nos ta duna, no for loke ku nos ta risibí. I e goso ta bin pa medio di kompartí e bon palabra ku otronan. E soberania di Dios. Beibel, aparte di ta rekonosé e balor i e responsabilidat di libertat humano, Beibel tambe ta afirmá Dios su kontròl riba e kursonan di tur akontesimientonan. P'esei nos no mester preokupá si nos no ta komprendé tur loke ku ta sosodé. Sí, nos mester ta prepará ku ayudo di Dios pa e bataya final. Dios su kontròl riba e resultadonan no ta anulá nos responsabilidat. Nos mester sigui konfia ku Dios sabi loke e ta hasi Asta ora ku kosnan ta parse di ta bai teriblemente robes, inkluso ora nos mira ku su intenshon no ta muchu kla pa nos. Di akuerdo ku Salmo 37, versíkulonan 23 i 24, Dios ta ordená i ta afirmá e pasonan di esnan ku ta busk'é, i maske nan trompeká nan lo no kai. Pasobra Dios ta sostené nan ku su man. Dios ta dirigí nos bida i lo usa asta e obranan di nos enemigu na nos benefisio, pasobra e kaminda di esun rekto no semper ta fásil. I den den mayoria hende, diligensia no ta surgi di un manera natural, pero e ta bini komo resultado di un karakter firme. Pues, sea diligente den sirbi Dios, pasobra esun ku ta atrapá den un solo forma di pensa tal bes ta pèrdè e bon kaminda dor ku nan ta sera nan mente pa opshonnan nobo. Dios a duna hende eskoho liber i ta p'esei hende mester wòrdu spièrtá, hende wòrdu mester wòrdu instruí i mester apelá pa medio di Beibel i di su spiritu santu. Di akuerdo ku Juan dieseis shete ku dies, kaminda e ta papia ku Hesus mester a bai shelu pa e spiritu santu por bin serka nos pa konvensé nos di piká, di hustisia i di huisio. Pa nos por terminá, mi ta bisa ku den Proverbio dieskuater i dieseis te ku dieseis, esaki ta mustra kon nos mester nos mester dependé di sabiduria di Dios pa yuda nos kohe e kaminda pa alkansá loke ta mihó pa nos. Pasobra Beibel no ta duna espasio pa suerte, sino ku nos mester konfia ku Dios ta kompletamente den kontrol. Nos mester di su ayudo. pa por amplia nos vision y perspectiva dor di busca su conseho pa nos por tin conocemento y nos ta receptivo y dispuesto pa aplica su ordenansanan den nos bida. Pues, ora nos entrega nos propio boluntad, nos propio sabiduria y siña di Cristo, nos lo haya acceso na entrada di e Reino di Dios. E ta rekerí, sí, un sumisión completo, sin reserva, na e Spiritu di Dios. Entregá bo bida i pon'é na òrdu, i moldi'é i form'é. Esei ta loke e Spiritu Santu ta hasi. Nos mester tuma riba nos nos garganta e yugo di Cristo Hesus, ku ta suave, e no ta pisá. Nos mester ta someté pa wòrdu guiá i siñá pa medio di e Spiritu Santu. Siña, a ménos bo bira manera un mucha, nunka lo bo por drenta e Reino di Dios. Keda den Cristo, esei ta nifiká ku nos ta skohe solamente e disposishon di Cristo, asina ku su interesnan ta wòrdu identifiká ku esnan di nos. Keda den dje, pa ta i pa hasi solamente loke e kier, es desir, e boluntat di Dios. Ku nos Dios por bendishoná nos i te otro siman ku Dios kier.